geldiniz. Bu videomda sizlere 2-3 yaş bebek patiği çalışması yapacağız. Bakın şöyle göstereyim. Çok şirin, çok tatlış bir çalışma oldu. Çok rahatlıkla örebileceğiniz, sadece sık iğne ve trabzan tekniğiyle bitirebileceğiniz güzel bir çalışma arkadaşlar. Bakın şöyle taban kısmından ölçecek olursam toplamda şöyle 14,5 santim olacak şekilde tabanınızı ayarlayın ve taban tığlamasından başlayarak tarifimize geçmiş olacağız. Örerken 2,5 numara tığ kullandım. Elinizin sıklığına göre numaranızı ayarlayın tığınızı. Yapım aşamasına geçmeden önce küçük bir ricada bulunacağım. Şu an beni izleyen arkadaşlarım, kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok kıymetli. Şimdiden beğenen, yorum yapan herkese teşekkür ediyorum. Haydi tarifimize geçelim. Taban tığlamasından başlıyorum. Bakın burası tabanımın alt kısmı. Keçi tarafı iç tarafa değil gelecek. Hemen ipimi aldım. Burada tığlamada kaç adet nereye nasıl batacağız onu göstereceğim. 1, bakın topuk kısmından başlıyorum, tam ortasından. 2, 3 ve 4. Tekrardan yan tarafa geçiyorum. Buraya da 1, 2, 3 ve 4. Hemen 3. deliğin içerisine girerek, burada dönme aşaması olduğu için bakın oval kısım, buralarda kasmaması adına tam 4 4 2 tane, bir tane 3 adet sık iğne yaptım. Şimdi kenar kısma geldiğimde buralara hep ikişer adet sık iğne yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5. Bu şekilde. Evet, şimdi burun kısmına geldim. Burada 1, 2, 3, 4, 5 tane deliğin içerisine, tam burun kısmına bu şekilde batacağız. Bakın 1, 2, 3 adet battım sağ tarafa, 1 adet olacak şekilde. 1, şimdi buraya 4 adet batacağım. 2, aynı boşluğa 3 ve 4. Bir sonraki tam burnun hizasına, ön kısmına geliyor. 1, yine buraya da 4 tane. 2, 3, 4. Bir sonraki yuvanın içerisine yine 4 adet. 1, 2, 3, 4. Şimdi bakın burada 3 4 4 3 yapacağız. 1, 2 ve 3. Geriye kalan yan taraftaki deliklere ikişerli batacağız. Bakın son 3 kalan deliğin içerisine şu şekilde batıyoruz. 1, 2, 3. 2 deliğin içerisine de 4 adet batmış olacağım. 1, 2, 3, 4. Tekrardan 4 adet. 1, 2, 3, 4. Evet, şimdi mantıken taban tığlamasını nasıl yapıyoruz onu anlatacağım. Şimdi bakın topuk kısmında tam dönme aşamalarında mesela hani ben buraya 2 batıyorsam 2 fazla veya 1 fazla batın ki kasma olmasın arkadaşlar. Eğer taban tığlamasında bütün sıraları eşit yaparsanız potlaşma olur. Dönme aşamalarında sayınızı, sık iğne sayınızı artırmanız gerekiyor. Yan kısımlarda ben 2 değil de mesela 3 batmış olsaydım burada yine yukarı kısmı örerken bollaşma olacaktır arkadaşlar. O yüzden tığlama, taban tığlaması çok önemli. Buna dikkat edelim. Devam edelim şimdi. Başlangıçta bulunan yuvanın içerisine giriş yaparak burada bu şekilde kapattım sıramı. Bir tane zincir çekiyorum. Devam ediyoruz hemen. Sıramı kapattığım yuvaya yine aynı şekilde girmek yerine arkadaşlar burada
ilmeklerin yukarı bakan kısımlarını alacağız. Sıramı kapattığım yuvaya tekrardan girerek, bakın ilmeğimi şu şekilde alırken bu şekilde almayacağım. Alttan ilmeğimi alıp burada sık iğne yapacağım. Tekrar gösteriyorum. Bir sonraki yuvaya bu şekilde girmiyorum. Yukarıdaki ilmekten girerek ilmeğimi alttan alıp sık iğnemi yaptım. Tekrardan bir sonraki yuvaya bu şekilde girerek sık iğnelerimi oluşturacağım. Hemen tamamlayıp geliyorum sıramı. Evet, bakın bu şekilde sıramın üzerinde 77 adet sık iğneyi oluşturmuş olacağız ilk sıramızda. Şimdi kapatmayı tekrardan göstereceğim. Son iki sık iğnemi de yaptım ve dediğim gibi 77 adet sık iğnemiz sıramızın üzerinde mevcut. Şimdi kapatma işleminde ne yapıyorum? Hemen bakın bu şekilde girerek yine arkadan alıp ilk yuvadan girdim. Bu şekilde ip kaydırmayla kapattım. Bir adet zincirimi çekiyorum. Yine bakın bu sefer iki ilmeği birden alarak arkalı önlü tekrardan aynı işlemime ikinci sıramda da devam etmiş olacağım. İlmeği nasıl aldığıma dikkat edin. Alttan bakın şu şekilde alarak ilerliyorum ve ikili bir şekilde sıramı tamamlayacağım. Bakın bu şekilde. Evet, burada ikinci sıramı da hemen kapatıp üçüncü sırama geçeceğim. İlk baştaki yuvanın içerisine giriş yapıyorum. Bu şekilde tekrardan ilmeğimi alttan alarak ip kaydırmayla kapattım. Bir zincir çekiyorum. Yine kapattığım ilmeğin içerisine girerek alttan ilmeğimi bu şekilde tutup çekiyorum. Evet, 3 sıra arkadaşlar bu şekilde herhangi bir artırma, eksiltme vesaire yapmadan 3 sıramızı tamamen 77'ye 77 olacak şekilde öreceğiz. Evet, burada 3 sıra sık iğnemize gittik. 4. sıramız için tekrardan 3. sırayı bu şekilde ilk baştaki yuvanın içerisine giriş yapıp arkadan alttan ilmeğimi alarak ip kaydırdım. Bir tane zincir çektim. Burada 2 adet zincir çekiyorum. Şimdi 2 adet zincirimden sonra ilmeğimi aldım. Tekrardan sıramı kapattım, yuvanın içerisine girerek yine alttan ilmeğimi alarak bakın şöyle 2 ilmeğimi bir çektim. 2 ilmeğimi bir çektim. İlmeğimi aldım tığıma. Bir sonraki yuvanın içerisine geliyorum. Burada 3 tane ilmeğim var. 2 ilmeğimi bir çektim. 2 ilmeğimi bir çektim. İlmeğimi tekrardan aldım. Üçüncü yuvanın içerisine geçerek 2 ilmeğimi bir çektim. 2 ilmeğimi bir çektim. Evet, şimdi de arkadaşlar ikili trabzan yapacağız. Bu şekilde 77 adet olacak. Evet, burada trabzanlarımızı tamamladım. 4. sıramda hemen ilmeğimle şu şekilde alıp kapattım sıramı. İp kaydırma. Şimdi burada bir zincir çekiyorum. İp kaydırdım ve sıramı kapattım. Yuvaya tekrar giriş yaparak. Burada arkadaşlar şimdi eksiltme yapacağız burun kısmında. Onun için buraya 1, 2, 3, 19, 20, 21, 22 adet sık iğnemi yaptım. Şimdi bu 22 adet sık iğneden sonra bu kısımda arkadaşlar eksiltmeler yapacağız. Hemen devam ediyorum. Sık iğneleri bakın 2 2 alarak aldım. Bir sonraki yuvaya geçtim. Tekrardan aldım. Bakın burada 3 tane ilmeğim var. Bu 3 ilmeğimi bir çektim. Bir sonraki yuvaya giriş yaparak ilmeğimi aldım alttan.
Bir sonraki yuvaya giriş yaptım. Aldım ilmeğimi alttan. 2. Bu şekilde 16 adet eksiltmemizi yapacağız. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. Evet. 16 adet bu şekilde eksiltmemi yaparak burun kısmını hafif toparlamış oldum. Şöyle. Şimdi burada sıramın sonuna kadar olması gerekecek sık iğnemizin. Hemen bir sonraki yuvadan devam ediyorum. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet, başlangıçta 22 adet sık iğne yaptık. 16 adet eksilttik. Sonrasında 23 adet toplamda sık iğne yaptık ve sıramızı bitirdik. Şimdi bu kısımda 61 adet sık iğnemiz olacak. 1, 2, 3, 4, 5. sıramız bu. 61 adet arkadaşlar. Şimdi sıramı tekrardan kapatıp bir zincir çekiyorum. Aynı noktaya tekrardan girerek ilmeğimi alıp sık iğnemi yerleştirdim. Şimdi bu sıramız 6. sıramız. 61 tane dediğim gibi ilmeğim var. Bu 61 ilmeğimi birebir öreceğim. Tamamlayıp geliyorum. 6. sıramı da böylelikle tamamlamış oldum. Şimdi 7. sıram için tekrardan sıramı kapatıp devam edeceğim. Burada bir tane zincir çekiyorum. Sıramı kapattığım yuvayı atlamadım. Bakın oraya da tekrardan sık iğnemi yerleştirdim her zamanki gibi. Şimdi burada 1, 2, 3, 16, 17 ve 18. 18 adet sık iğnemden sonra bu aşamada bakın ilmeğimi aldım. Bir sonraki yuvanın içerisine bir adet olacak şekilde bakın 3 tane ilmeğim var. Yarım trabzanımı yaptım. Şimdi ilmek alarak bir sonraki yuvalara burada bakın ikisini bir çektim, ikisini bir çektim. 1, 2, şöyle 3, 4, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Evet, burada 22 adet ikili trabzanımı oluşturduğum ön kısımda. Şimdi bir adet olacak şekilde bir sonraki yuvanın içerisine girip burada 3 tane ilmeğim var. 3 ilmeğimi yarım trabzan şeklinde çektim. Şimdi geriye kalan sıramın sonuna kadar ilmeklerime sık iğne yapacağım. 1, 2, 3, 4, 18 ve 19 ilmeğimi birebir örmüş oldum. Evet, bu şekilde sıramı tamamladım arkadaşlar. Hemen sıramı kapatıyorum. Bir zincir çektim. Aynı noktaya tekrar giriş yaparak devam ediyorum. Bakın 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Burada 9 tane sık iğne yaptım. Bakın 9. sık iğnemden sonra burada bir tane eksiltmiş olacağım. Kenarları biraz toparlasın diye. Bu ilmeklerin üçünü birden çektim. Sık iğne yapacağız. 1, 2, gerekirse daha fazla da yapabiliriz arkadaşlar. Sayalım. 3, 4, 10, 11, 12 ve 13 adet sık iğnemi yapmış oldum. 13 adet sık iğnemden sonra bakın burada burun kısmında tekrar eksiltme yapıyorum. Ayrı ayrı iki ilmekleri alarak eksiltme yaptım. 1, 6 defa eksiltme yapacağız. 2, 3, 4, 7, 1 tane daha arkadaşlar eksilttiğimizde nasıl olacağına bakacağım. Evet, bir tane daha. Burun kısmına toplamda arkadaşlar 8 adet. 7 ve 8. Şuradan 2, 4, 6, 8, 9. Bir tane eksilteceğim 2 yuvayı. 2, 4, 6, 8, 10. Toplamda 10 adet sık iğnemizi yan tarafa oluşturacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Şimdi burada bir tane eksiltme yapıyorum. Geriye kalan 9 adet sık iğnemi öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Evet, burada sıramı kapatıp artık son sırama geçiyorum. Bir tane zincir çektim. Yine 1, 2, 3, 4, 20, 21, 22, 23, 24 adet sık iğnemi yaptım burada. 24 adet sık iğnemden sonra ne yapıyorum onu göstereceğim. Bakın yine 2 ilmeğimi bir alıp eksilttim. 1, 2, şöyle 3. 3 defa eksiltme yaptım. Şimdi tekrardan burun kısmına tamamlanmış olduk ve topuk kısmına gelene kadar 1, 2, 3, 20 ve burada 22 ilmeğimi sık iğne yaparak tamamladım. Buradan da artık ipimi kaydırarak kestim. Evet, bakın bu şekilde tamamlamış oldum. Şimdi kurdele kısmına geçeceğiz. Kurdeleyi istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Ben patiğimin büyüklüğüne göre ayarlayacağım sırasını. 1, 2, 3, 4, 5. Buraya 45 tane zincir çekeceğim. 45 adet zincirimden sonra hemen model kurulumuna geçelim kurdele tarifim için. Bakın ilmeğimi aldım. 44. yuvanın içerisine girerek burada üçünü bir çektim. İlmeğimi aldım. 1,
2, 3 ve 4. 4 adet bu şekilde yaptım yarım trabzanımı. 4 adetten sonra buraya bir ip kaydırma yapıyorum bakın. 2, 3 ve 4. 4 adet sık ip kaydırma yaptım. İlmeğimi aldım. Burada 12 adet olacak şekilde 1, 2, 3, 4, 9, 10, 11 ve 12. 12 adet yarım trabzan yaptım. Burada 1, 2, 3, 4 adet ip kaydırma. Tekrardan bir sonraki yuvadan başlayarak burada 1, 12 adet yarım trabzan yapacağım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Burada şimdi 4 adet ip kaydırma yapacağım. Şöyle 1, 2, 3, 4. Geriye kalan 4 tane de yarım trabzan yapacağız. 1, 2, 3 ve 4. Evet, bu şekilde tamamladım ilk sıramı. Bakın. Şimdi bir tane zincir çekiyorum, çevirdim. İlmeğimi aldım. Şimdi yarım trabzanın üzerine yarım trabzan sayıları kadar ip kaydırma sayısı kadar ip kaydırma üzerine yarım trabzan, 12 yarım trabzan, 4 ip kaydırma, 12 yarım trabzan, 4 ip kaydırma ve 4 tane de yarım trabzan yapacağız. Birbirlerinin üzerine denk gelecek. Ve bu ilmeğimizi alırken de hemen şurada yukarıda duran ilmeklerimin arka tarafındaki ilmeklere batacağım. 1, 2, 3, 4. 4 adet yarım trabzanımı yaptım. Şimdi alt sırada ne var? İp kaydırma 4 adet. 1, 2, 3 ve 4. Tekrardan bu grubumda 12 adet yarım trabzanım var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Şimdi 4 adet tekrardan ip kaydırma yapacağım. 1, 2, 3 ve 4. Tekrardan 12 adet yarım trabzan. 1, 2, 3, 9,
10, 11 ve 12. 4 adet ip kaydırma yapacağım. 1, 2, 3, 4. Şimdi geriye kalan 4 adeti de yarım trabzan yapacağız. 1, 2, 3 ve 4. Evet, bakın böylelikle ikinci sıramı tamamlamış oldum kurdele kısmında. Evet, bakın bu şekilde tamamladık. Şimdi bunu tam şöyle ve şöyle yaparak burada birleştireceğiz. Evet, bakın şu şekilde dikmiş olacağız. Tamamlamış oldum. Şöyle taban kısmı. Kurdele ve patiğimizin tabandan başlayarak yan kısımlarını oluşturduğum detaylı bir şekilde verdim arkadaşlar. Evet, videomun sonuna geldim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.